tangieng watée tajak-jak, rata masjid kôb le-le Quran lam masjid. Quran wakaf lom. Geuwakaf lé ureuëng jih lhée boh, geuwakaf lé ureuëng laén lhée boh. Rata-rata na ureuëng wakaf Al-Quran. Ramé ureuëng nyang wakaf Al-Quran. Sabe na ureuëng wakaf Quran. Tapi 'oh watée uroe Jumat, hana ureuëng beuet Quran lé droe. Quran teutiek na irupak mabeng. Nyan ureuëng ka geutamong dalam masjid, geutamong dalam rumoh Allah. Nyang geujak di rumoh reuncana geujak ibadah, walaupun nyan geujak uroe Jumat. Uroe Jumat sai geujak u masjid. Quran ikeue geuh, geupeutheun. Peue Quran sampai. Jangankan untuk taamalkan, membaca pun kita sudah tidak diizinkan. Na sadar geutanyoe Allah Taala nyan duek beungéh ka geuneuk. Maka, peue maka? Nyoe tabeuet nyoe tanyoe beuna perubahan. Ka hana tarumpok beuet Quran uroe, malam nunggu dang-dang taéh. Tawoe barangkapeue poh até tawoe rumoh. Lheueh taseumbahyang Isya, neucok Quran siat, neubeuet lah meusaboh in. Oi, lôn Abiya hanjeuet ku Quran, hawa-hawa ku keuneuk beuet Quran, tapi hanjeuet ku. Na, silée geutanyoe keukurangan hanjeuet tabaca, hana masalah syarat tuah. Meunyoe memang hanjeuet tabaca Al-Quran, baca nyang jeuet. Tasamadiyah keu geulantoe tabaca Al-Quran. Meunyoe tabaca Quran siôn, tabaca normal padum minét. Kadang-kadang habéh watée 5 minét. Baca Kulhu ngon Fatihah meu-5 minét. Nyan ngat meuhi, tanyoe na tabeuet. Tapi lheueh tabeuet hana ék tapeubuet, nyan sama dengan kon ileumèe nyang salah. Hati kita yang bermasalah. Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya Allah, neukeubah lé Allah Taala dalam hati. Di saat ka lheueh tabeuet, ka sah geutanyoe jeuet, tapi han ék taamalkan, nyan pat salah. Nabi neupeugah, "La yahdi ila man asi." Ilmu yang engkau dapatkan tidak akan pernah membuat dirimu untuk berubah kepada arah yang lebih baik. Maka ketahuilah, kamu sedang dalam bermaksiat kepada Allah. Ileumèe han bermanfaat keu ureuëng nyang mantong na desya. Ileumèe han bermanfaat kepada ureuëng nyang gohlom geupeumaáh desya lé Allah. Meunyoe teukeudi na desya, lheueh tabeuet, han ék tapeubuet. Meunyoe desya nyang jai that tapeubuet, nyan kon han harôh tapeubuet. Tanyoe le that desya, nyan kon han ék tapeubuet lheueh tabeuet, jak beuet goh han ék. Pakon han ék? Na ayat Quran nyang jaweueb. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin mir rabbih." Nyan ayat Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah? Orang-orang yang telah dibukakan dadanya, yang telah dibukakan hatinya untuk memahami Islam. Maka, orang yang telah mendapati Islam, orang yang sudah bisa menerima Islam, orang yang sudah bisa menerima keputusan Allah yang ada dalam Islam, artinya ridha dengan keputusan. Tanyoe hana gabuek teuh. Peue nyang peue, peue keudeh. Mudeb lam donya siat pih, dang-dang tawoe bak Allah. Aléh di maté nyang takana, meutak pike tan keu maté nyan, siat maté. Nyang taseumike tanyoe, meunyoe maté putra na teuh. Teunang geutanyoe deungon peukara dunia. Tanyoe han that sibok teuh. Andai kata sibok, kon sibok peulaén, sibok han aman dan ibadat. Pakon meunoe, pakon meudih, pakon lagée nyoe, pakon lagée jih. Terbawa masalah dunia sehingga terganggu ibadat. Nyoe berbahaya. Bahaya keudroe teuh. Sebenarnya dunia ini tidak perlu kita gundahkan. Perkara dunia sabe tapeugah, Allah Taala ka lheueh neukeubah jatah tanyoe dalam dunia. Bék gabuek. Meunyoe gabuek, takot-takot hana manfaat. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ho taneuk jak teungku, siat ka lheueh geukeubah lé Allah, hana payah mita-mita pih ata nyan na dalam dunia. Seulama mantong na dalam dunia nyoe, tanyoe mantong udeb, mantong na jatah. Allah Taala geupeugah bak Rasulullah, "Orang-orang, hamba-hamba yang telah Aku pilihkan, Aku berikan rahmat yang terbaik dalam kehidupan mereka." Peue treuk ata nyan, ya Allah? "Syarahallahu sadrahu." Aku bukakan hati mereka, Aku lapangkan dada mereka untuk menerima Islam dengan lapang dada. Hana protes-protes dia nunggu. Hana pulan, hana pulin, pakon meunoe, pakon meudih, pakon lagée nyoe, pakon lagée jih. Hana jeuet keu beban. Peue jawaban Allah? Nyan kon ata tamita. Oi droe na ék beuet keunoe malam minggu, nyan kon ata lôn jok. Hana ilôn keukuatan nyan. Dan siapa pun tak bisa memberi kekuatan itu. Untuk siapa pun tidak akan pernah bisa. Ilmu agama nyoe hanjeuet peutreun, Teungku. Kon doa kubah nyoe. Kon doa meurajah. Jeuet tôb ngon ija putéh. Ha, plah boh pruet treun keumulian. Itreun ju keudroe, itreun, treun, treun, treun. Hana nyoe. Ha, dang bak seurayueng. Jak peuié bungong, ngon itreun mandum. Ilmu agama kon ilmu peutreun-peutreun. Tajak mita. Teukeudi meunyoe jeuet bak tamita, nyan kon ata teungku itreun. Idroe na ata droe, ilôn ata droe lôn, ureueng laén ata droe geuh. Cuman tugas guru membuka pintu. Ha, ka lheueh neupeugah lé Imam Ghazali, Syekh geupeurunoe murid, kon ata gurée geujok keu murid. Peue cit? Syekh nyan cuman irsyad. Hai teuh lagée tapeugah nyoe, nyoe peureulée tanyoe ngat na iéleumé, ngat na manfaat iéleumé teuh. Lagée meutuléh lam kitab, ka jipeugah ubé-bé teuh muphom teuh. Nyoe hana muphom teungoh taulang lom. Sekedar untuk memberi arah, tidak sanggup mengarahkan. Memberi arahan boleh, untuk mengarahkan tak ada kemampuan. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Mandum tanyoe sayang teuh ureueng, tapi óh watée taneuk jok ata nyang tanyoe sayang, hana keumampuan, karena hidayah milik Allah. Neujaweueb neupeugah lé Allah Taala, "Fahuwa ala nurin min rabbi." Cahaya iman, cahaya Islam, nyan Allah Taala tempatkan dalam jiwa tanyoe. Ka. Geutanyong lé sahabat. Watée sahabat geudeungoe Nabi neupeugah lagée nyan, sahabat nyan teumanyong, "Ya Rasul, ahiya min alamah? Adakah orang-orang yang telah dipilihkan Allah? Adakah orang yang telah dibukakan hatinya untuk menerima Islam?" Artinya, Islam nyan ka meulengket deungon até geutanyoe. Huköm Islam ka trang dalam kehidupan geutanyoe. Ureueng-ureueng nyang ka neubri cahaya iman, cahaya Islam, ka geupeusah lé Allah Taala dalam kehidupan geuhnyan. Ahiya min alamah? Na tanda, ya Allah? Na alamat, ya Allah? Ya Rasulullah, adakah ada alamatnya, ada tandanya? Bagaimana kita bisa mendapatkan itu? Karena mandum tanyoe ka hawa tanyoe, bukan? Nyoe taék beuet kan karena hawa tanyoe. Bék wéh-wéh até teuh, bék céng-cong pikeran, beuteunang taibadat, desya nyang ka lheueh tapeubuet, beuék tataubat, taharab bak Allah, beugeuteurimong taubat, watée maté, beuseulamat iman, nyoe harapan geutanyoe. Siapa pun manusia itu kepingin untuk masuk syurga. Hana teungku ureueng jak mita neuraka, walaupun na ureueng geukheun. Nyan ureueng nyang geuteujeuet kheun nyan, naudzubillah min dzalik, nyan bahaya besar. Kacok syeuruga keu kah, peuduek keu lam neuraka. Geupike nyan neuraka nyan lé peue. Nyan na ureueng beuhe geumeututoe lagée nyan. Kacok syeuruga keu kah, bah peuduek keu lam neuraka. Bahaya tu. Nyan bahasa meunan-meunan nyan, Allah Taala geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu daripada neraka. Jangan kau beranikan dirimu dengan neraka itu. Iblih yo keu neuraka. Pulang geutanyoe. Iblih yo keu neuraka. Teumakot jih keu neuraka. Buktinya dalam Al-Quran, Iblih ikheun, "Inni akhafu li rabbil alamin." Watée ramé-ramé ureueng singoh trok lam neuraka, naudzubillah min dzalik. Watée ureueng ka meutamon-tamon dalam neuraka, reuncana geujak demo Iblih. Iblih pih ka na lam neuraka. Itanyong lé Iblih, "Urusan awak kah ka peusalah lôn? Si gara-gara kah ka peungeut awak lôn jameun dalam dunia. Man lôn kupeungeut awak kah, ka peugah lôn peungeut kah, pajan na kujak u rumoh kuamé sakah? Pajan na kuamé seutrom u rumoh kah untuk kupakat peubuet desya kah hana? Hai peue hana ka sang-sang kah, ka peungeut-peungeut kah? Man lôn peungeut ka patéh, ka pike droe keu lôn Tuhan. Hai ka peungaroh kah, ilôn kupeungaroh ngat na ngon ku kupaksa kah hana? Kan hana ilôn kuilanya kah untuk ka seutôt lôn. Cuman kusa sagai bihu, ka patéh. Lôn nyang kubé buet na ka tukot, na ka tuoh lôn nyoe. Kiban mat? Inni akhafu li rabbil alamin. Aku takut kepada Allah. Lôn beurjih lam donya na reuncana kutobat. Kutobat lôn. Padum-padum ga lôn reuncana kutobat. Mandum rasul nyang geujok dalam donya lé Allah, watée lôn mantong dalam donya, sabe-sabe lôn kujak meurumpok ngon nabi-nabi Allah. Untuk kuat tanyong, geupeutobat lôn lé Allah, Tuhan. Meunyoe kutobat, geupeutobat lôn lé Allah. Allah Ta'ala tetap menjawab, "Siapa yang bertobat, pasti akan Aku tobatkan dia. Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Beurangkasoe nyang bertobat, ureuëng nyang ka lheueh geupeubuet dalem, faman taba min ba'di zulmi, orang yang telah berbuat dosa, sebesar apapun dosa yang dia lakukan, kalau benar dia bertobat nasuha, apa? Taba. Aku tobatkan dia kepada Allah. Faman taba min ba'di zulmi, nyang ka lheueh rhot dalam dosa, zulmun nyan dosa. Siapa yang telah terjatuh dalam kegelapan, berarti ureuëng peubuet dosa nyoe seupôt. Peue seupôt? Han deuh sapeue. Meuraba-raba, tanyoe mi, tanyoe le dosa nyan desya aju-aju, mi hana soe tarek teuh. Tanyoe ka rhot lam seupôt, payah peugah bak ngon. Hai, meunyo ka kangieng lôn meusurok lam blang utôh syèh kacok pun. Beuseb ngon, bak peurumoh teuh tapeugah, bak aneuk teuh tapeugah, bak meulintèe tapeugah, bak ureuëng lingka tapeugah. Meunyo neungieng lôn ka silap ka salah, neucok lôn tarek beuh, nyan sayang neuh keu lôn. Bèk sampai lôn rhot dalam dosa. Peugah bak peurumoh, hai, meunyo lôn hana jaga kusoboh, neupeugoe beuh, neutarek bak aneuk gaki beuh, neurintak ku beuh. Payah tawasiet. Payah tapaksa droe. Pakon, meunyoe teukeudi tanyoe ka mangat dalam seupôt, keuneuk buet. Hana deuh lé keubeunaran. Peue seupôt? Hana ileumèe. Ad-dunya zulmun, dunia ini dihiasi dengan kegelapan. Artinya dunia ini dipenuhi dengan kejahatan. Dunia ini dipenuhi dengan berdosa bermacam-macam. Siapa yang bergelimut dengan dunia, maka kamu akan berada dalam kegelapan. Man ngat peungeuh donya nyoe kiban cara, artinya ngat peungeuh udép tanyoe, bèk taduek lam seupôt bagi. Wan nuru ilmun. Cahaya dunia, cahaya kegelapan, itulah ilmu agama. Nah, kaji geupeugah, al ilmu nurullah. Lé Iblih, ipeusalah geutanyoe, ipeulalé tanyoe, bèk rhot beuet.